Orang tua adalah anugerah yang tak ternilai. Saat mereka terbaring lemah dengan infus di tangan, itulah saatnya kita menunjukkan cinta dan bakti yang sesungguhnya. Jangan biarkan mereka merasa sendiri. Genggam tangannya, bisikkan doa, dan berikan ketulusan dari hati. Sebab kehadiran dan perhatian kita adalah obat paling berharga yang bisa mereka rasakan. Semoga Allah memberi kesembuhan dan kesehatan bagi mereka yang kita cintai.